Selamat datang di channelnya Asep Ayari, channelnya orang Tanah Datar. Sebelum menonton video ini, jangan lupa klik subscribe ya. Bek, bek, bek. Hoi. Bek. Bek, bek, bek. naiak lantak den. Cubo santai lu. Susun kateh! Mana lambek tinggal? Iyo, itu anjiang. Nan lambek tinggal. Dah suak dah. Ya. Kawan awak, eh. Baliak si Utrek sanak deh. Jan kancang bana, Utrek. Pengantin baru ya? Ya, pengantin baru. Pengantin baru. Pengantin baru si Koko. Dia rancak buka samuik jarang tu. Mas Utrek ya. Ha, tu ya Utrek ya. Nyo yang samuik tu Koko. Bujang Utrek. Kama balah madu batang? Kama balah madu batang? Jan anjing. Kama balah madu batang, ya? Bali je kan, Bali mah, Bali Piliang. Pengantin baru. Ah, ko nyo ketua LPSRD. Bali sado, Yan. Nampak PO stek. Ah, maaf ya, Mak, kalau tatundo Mak di muko dek kami. Ah, tu nyo. Ah, itu tatundo dek rombongan yang sampai. Mohon maaf nih, Mak. Maaf. Permintaan dari Sipangka, Dokter Tuarian. Dari Sipangka.